Selektionéiert huet den Trainer fir dës Matcher d'Emma Goetz, d'Joy Jung, d'Lucie Schlimé, d'Isabelle Albert, d'Anna Barbosa, d'Kimberly Dos Santos, d'Andrea Faria, d'Rachel Kirps, d'Emma Kremer, d'Rita Leite, d'Joana Lourenco, d'Marta Esteves, d'Catarina Lavinas, d'Laura Miller, d'Anna Mini, d'Charlotte Schmit, d'Marisa Soares, d'Caroline Jorge, d'Nathalie Ludwig, d'Eva Marinelli, d'Leticia Matheus, d'Wendy Merlevede an d'Amy Thompson. Et si lo vill Aktualitéiten, ech fänke lo mol mat deenen un, déi elo feelen op der Lëscht. Do waren emol Ella Schmit a Leila Schmit, déi mer an de Kapp komm sinn. Firwat goufen déi net nominéiert? D'Ella Schmit einfach e Choix, well se war d'lescht Kéier dobäi, well mer well d'Anna Kremer ewechgefall war an et ass nach eng jonk Spillerin, déi nach e bësse brauch, Zäit brauch an dat elo vill och déi lescht zwou Wochen net konnte trainéieren wéinst der Schoul. Déi ass och net prett fir kënnen iwwerhaapt esou e Match unzefänken oder ze spillen. An d'Leila Schmit huet leider sech géint e Match géint Albanien eppes um Knéi gerappt an dofir fält hatt och verletzungsbedéngt aus, esou wéi d'Andrea Machado och, wat d'Handgelenk gebrach huet géint Albanien. An d'Edina ass och net dobäi, well et Zwar eng gutt Finall gespillt huet, mee net net prett ass fir esou Match spillen an am Cup an dofir ass hat och net dobäi. Ech wollt froen, och beim Andrea Machado a Leila Schmit, wéi d'Operatioune gelaf sinn an wéini ee sech rëm erwaarde kéint, se am Kader ze gesinn. D'Andrea Machado ass direkt kuerz dono wou d'Hei war operéiert ginn an ass gutt verlaf. Leider kann et guer net spillen, och net mat enger Attelle, et geet guer net. Dat ass wierklech net gutt fir eis. D'Leila huet net missen operéiert ginn, Gott sei Dank, mee et muss elo Pausen an jo dofir geet dat elo net duer an fänkt d'Saison, déi zwee kënnen awer d'Saison normal erëm am August ufänken. Gëschter hate mer en Trainingsmatch an der Belsch, wou mer e Match gemat hunn tëschent Lëtzebuerg a Belsch. War einfach keen offizielle Match. Wéi ass et iwwerhaapt zu dësem Zäitpunkt e Lännermatch am Juli ze spillen? Also wat bedeit dat och fir d'Ekipp a fir dech als Trainer, fir elo esou spéit an der Saison nach e Match ze spillen? Also mental fir d'Spillerinnen ass et sauer, well se eng laang Saison haten. An Estland huet de Virdeel, déi si voll am Championnat, well hir Championnat fänkt am Mäerz un an hält am Oktober op. Mär sinn do aus der Kompetitioun, dofir hate mer och gëschter deen Trainingsmatch géint d'Belsch gemaach, wou si eis gefrot hunn, deen eis gutt gedoen huet, fir e bëssen an de Rhythmus ze kommen. Mee de Virdeel ass, dass mer d'Spillerinne kënne méi laang bei eis hunn, dass si hu keen Training mam Veräin, dat heescht, si kënne méi laang bei eis trainéieren. Den Nodeel ass, si freeën net a Vakanzen ze gutt, eng Woch oder voilà, well dono mat der Aarbecht geet net anescht ëmmer, oder mat der Schoul, do muss ee kucken. Dat heescht, duerch Virdeeler an Nodeeler, ob elo Virdeeler, Nodeeler, dat kann ech der den 17 Juli soen, wéi et gaangen ass. Mir hunn d'Erfahrung gemaach a Lettland, deemools war et net gutt gaangen. Do hu mer hu mer och dorausser geléiert. Dat war och e bëssen dee Zäitpunkt, wou wierklech no der Saison war. Do hu mer probéiert, dat e bëssen anescht ze maachen an och, voilà, dann, mee wann ech gëschter kucken, d'Aart a Weis, wéi mer gespillt hunn an d'Intensitéit, wou mer konnten opbréngen, ech mengen, den Nationaltrainer vun der Belsch huet mir gesot, esou Matcher musse mer méi oft maachen, wa mer esou eng Period hunn, well dat huet hinnen eppes bruet an eis eppes bruet, dat schwätzt fir eis. Wat hues de dann dës Kéier anescht gemaach? Wann s de sees, d'lescht Kéier war et net gutt gaangen, wat hues de dës Kéier adaptéiert? Ma d'lescht Kéier hu mer direkt no nom Championnat nach misste spillen. D'Wieder war och anescht, war en anere Klima, et war immens waarm. Hei konnte mer wierklech elo nom leschte Lännermatch eng Coupure maache vun Eng Woch bis 10 Deeg, wéi verschiddener mer wierklech gesot hunn, während eng Woch, 10 Deeg war da näischt. An da hu mer, konnte mer se direkt bei eis halen an elo steieren a preparéieren mam Kevin, dass se elo op deem, mat den Tester gemaach hunn, dass mer elo si fréi op dee Punkt kritt hunn, dass se elo direkt kënnen den Lännermatch spillen, wat deemools net de Fall war. Do haten se d'Saison, Championnat war fäerdeg a mir haten zwee Matcher direkt hannendrun. An dat war, du has guer keng Handhab fir ze preparéieren, du waars einfach ausgeleiert. An do krute mer elo e bësse geréieren, wat elo wierklech schued ass, ass, dass mer elo einfach déi zwee, dräi Verletzten awer hunn, op defensive Plang en plus, wou mer e bëssen enk sinn, wou mer vläicht musse wasselen, well, jo, deemno wéi et geet mat de Kaarten, mat Verletzungen am éischte Match, gëtt et zweete Match interessant fir defensiv eppes op d'Been ze stellen. D'Kimberly Dos Santos kënnt dobäi. wat jo laang net dobäi war. Dat ass emol eng gutt Noriicht. Mee jo, et ass jo méi laang, an d'Andrea spillt all Match, dat ass 5 Prozent vun der Véierketten ass net do. Dofir muss mer do dann ëmbauen. Gouf jo elo e puer remarkabel Transferten, elo nach gëschter d'Amy op Hesper, dann awer och déi international. Ech huelen un, do beklos dech net. Wéi kanns de elo den Niveau aschätze vu PAOK oder och do vu Warbeien, wou d'Katharina higeet? Jo, ech mengen, dat ass e Choix, dat ass e réideche Choix, wou d'Spillerinnen getraff hunn. Datt d'Marta op PAOK geet, war scho méi laang gewosst bei eis am Veräin och. Dat huet, dat säi Mérite huet an der Champions League mam Racing géint PAOK gespillt. Plus huet aner Matcher mat eis gutt aner Matcher gemat, dat huet si bestätegt. An wann se, wann PAOK all Saison Champion gëtt an Champions League spillt, ass den Niveau gutt. An datt si him e gudde Kontrakt ugebueden hunn, datt e ganz dohinner geet fir ee Joer, dat fannen ech eng gutt Saach fir d'Marta, dat huet et verdéngt. An d'Katrina Lavinas, dass hatt de Schratt gemaach huet fir an Bayern, déi sinn dëst Joer déi Zweet ginn an der Regionalliga, si sinn net opgestigen, well Bochum Éischte ginn ass, ass den Niveau vum Championnat ass ganz kloer gutt an dat ka just si weiderbréngen an natierlech bréngt dat eis dann och weider an der Ekipp. An elo d'Amy Thompson, dass hatt op Hesper geet, ech mengen dat sinn hir perséinlech Choixen, ech mengen dat. Déi dat entscheet hunn, dat ass dann, voilà, gutt, mussen si wëssen, wat si maachen. Dat ass gutt fir de Veräin a gutt fir hatt, dat gesi mer duerno. Wat bedeit dat dann och fir Är Aarbecht, datt elo mëttlerweil méi Spillerinnen am Ausland spillen? Jo, do muss ee e bësse méi e Suivi maachen a méi Kommunikatioun mat den auslännesche Veräiner, Traineren hunn a mat de Spillerinne méi reegelméisseg, well et gesäit een net ëmmer, et hunn d'Biller net ëmmer oder bal ni. Ech mengen elo op Léck ze fléien, ze fueren, pardon, ass méi einfach wéi op a Griichenland ze fléien. Ech muss vläicht d'President froen, ob hie mam Fliger dohinne bezilt fir also fir déi Vakanz an engems, nee, net de Geck. Mee Jo, also de Kontakt mat de Spiller hu mer jo permanent an och ëmmer d'Relatioun mat den Traineren ass ëmmer gutt. An mär ass wichteg, dass se Spillzäit kréien, mee och den Trainingsqualitéit ass do anescht wéi well se awer voll Profie sinn. Se trainéieren all Dag, dat awer an si brauche sech just op de Futtball ze konzentréieren. Dat heescht, dat dat bréngt se automatesch weider och am Kapp, dat bréngt och méi Erfarung, méi se gi méi räif domadder. An ech mengen och Marinelli, Marinelli Eva huet och elo den Transfert an d'Netz gemaach bei d'U19. Ech mengen, dat ass och, geet och ganz vill an Internat. Ech mengen, dat ass och jonk, ass 2007 gebuer. Ech mengen, dat ass och e Schratt, wou et selwer entscheet huet ze maachen, wat jo och dann gutt ass fir d'Zukunft. Sportlech gesinn, ëm wat geet et déi nächst zwee Matcher? Mir hunn 3 Punkte géint den Zweeten an d'Zil ass emol Zweeten ze bleiwen an der Grupp. Wa mer Zweete sinn, dat ass mol gutt, dofir soll een Estland hannert eis loossen. Fir Estland hannert eis loossen, solle mer net, kënne mer net zweemol verléieren. Dat heescht, wa mer e Punkt oder 3 kënnen huelen, huele mer se an dann, wa mer dat emol erreechen, dann hu mer emol eist éischt Zil erreecht. Dat war jo initialement, wat ech wollt, dass Net Leschte ginn an der Grupp an Zweete ginn an enger Dräiergrupp, déi ausgeglach ass, well Albanien an Estland sinn um selwechten Niveau, anere Stil vu Fussball, mee um selwechten Niveau. An mir hunn an Albanien hu mer leider verluer, hei hu mer gewonnen. Dat heescht, kucke mer wat elo erauskënnt e Freiden. Du has dat schonn d'lescht Kéier kritiséiert, elo gëtt erëm an Estland wäit vum Schoss gespillt. Ass dat erëm e Problem fir d'Organisatioun, deen och den Training beaflosst oder d'Ekipp selwer? Problem net, et gi just Léisungen. Ech mengen, mir mussen upassen. Mir spillen e Freiden hei, eng Estland kënnt mëttwochs hei un an trainéiert scho mëttwochs hei. Mär fléien direkt sonndes mueres fréi dohinner, fir kënnen eben een Dag ze wannen, wa mer samsdes direkt, pardon, samsdes mueres, dass mer direkt samsdes mueren Mëtten do ukommen an och d'Recup kënnen dohanne maachen an eis do d'Klimatisatioun ubidden, well do immens waarm ass. An dann hu mer e Sonnden fir ze trainéieren an e Méinde fir ze trainéieren a fir Dënschden prett ze sinn. Mee jo, et ass e bësse schued, dass mer vun zwouenhallef Stonne Bus musse fuere vun Tallinn op Op Tartu, bon, dat ass eben, dat ass esou, kann een net änneren, mee domadder gi mer eens. Kanns de nach vläicht ee Wuert soen och zur Entwécklung vum Joy Jung elo zu um Standard, well dat ass jo alles nach. awer relativ frësch an net am Championnat onbedéngt. Kriss de do awer trotzdem Feedback? Jo, d'Joy war elo um Standard, um Standard, um Charleroi gespillt huet, elo Transfert gemaach op Standard, well Charleroi elo keng Lizenz méi mécht fir éischt Liga an der Belsch ze spillen a spillt do, trainéiert mat de Profien a spillt no 21 um Standard, dat heescht kritt kritt Spillpraxis. D'Joy huet gëschter 45 Minutte gespillt, huet e gudde Match gemaach huet an d'Joy gëtt eng Konkurrenz sinn fir fir d'Lucie Schlimé, esou wéi d'Emma Goes och. Do muss ech soen, si mer gutt besat, plus mir hunn der zwee Stéck heiheem, déi net matginn, d'Céline an d'Lisi, déi och gutt trainéieren. Dat heescht, mir hu 5 Golkipperen, wou mer eis do musse keng Gedanke maachen.